Azul fell-awen, srid deg tɣiwant n Ayt Tizi, i d-yezgan gar tama n Buɛeddas akk lǧiha n Tizi Berber d Buxlifa. Aql-aɣ deg yiwen umkan i mi qqaren, tella tala-agi, vraiment xedmen quelque chose de bien, ɛyiɣ, tanemmirt-nsen. Avec un décor berbère. Yerna yiwet n tala, aman-is lhan maḍi, lhan i tezmert. D amkan ilaq yiwen ad t-id-iẓur. À la découverte du tourisme de montagne. Donc, ad s-nini s yisem-iw tanemmirt akk i wid iqeddcen f umkan-agi, vraiment, c'est quelque chose d'extraordinaire. Pour moi, c'est la première fois découvrir. Vraiment, aql-in ferḥeɣ s waṭas. Voilà, attan tala dihin, tura nɛedda ɣur-s ad tt-nwali. Vraiment, quelque chose yessefraḥen. Ma nettwali, yeɛni, imezdaɣ neɣ arrac xeddmen leqdic-nsen, leqdic-agi, vraiment, tanemmirt-nsen. Yerna ayen yeɛnan tajaddit-nneɣ akkit. Voilà, c'est quelque chose, vraiment, c'est la kra n ṣṣwayel. Deg tlemmast n wedrar. Yeɛni, d ayen icebḥen s waṭas. I tecbeḥ tmurt n Leqbayel s idurar-ines, s waman-ines isemmaḍen i d-ittaken tizmert i bnadem. Walit ay aytma, vraiment, dɛa kan, sferḥeɣ s waṭas, adrar. Anda tellim a widak iḥekmen imukan am wayi, ruḥen akkit, heureusement kan mazal imeẓyan ak ttxemmimen ɣef yidles, ttxemmimen ɣef tjaddit. Yeɛni vraiment quelque chose de bien. Ihi, akken tettwalim kan, ad nkemmel kra n ṣṣwar-agi, vraiment, aql-in, yerna akken ttwaliɣ lxedma d tajdidt, tmugger 2020, 2024, yeɛni aseggas-agi kan. Ad iniɣ, akka waḥed n ccher, cehrayen ahat, mi temmug aql-aɣ deg mois de mars, donc 2024. Quelque chose de bien, vraiment. D ayen yessefraḥen.